Nongno chwng GB hospital o tubnai hinkhe tini twi phaikha Sombu. Hinkhe buma ni bumung khe Sayarani. Hinkhe borok kwnwi no tini simi treatment start khainai. Tei bongni oro tongwi chanani, bithi barai je nangma abo ani hoite no. Mas kaisa pura processing nwng no naikani khainai ekdom. Je nangsak, je nangsak. Oroni shooting ya sak. Oro je tongwi je hamya sak ang no borok no nai. Tumung no. O video o ya agini baksa video rogo naidi. O baksa borok emon je comment khaio, bukhuk sitra sitra. Tamo comment khai hinkhe, Biswajit Debbarma batpar si, Biswajit Debbarma borokno thokai tongo, Doctor Biswajit Debbarma rang chanani bail si, bini agini history saida man, bo agi bujak kha, bo agi tokjak kha. Kwbangma borok bono comment khaio. Tini ani kok khai bono comment khaimani ang jolimani kok kha hamo si. Tini je bekti thwinani nai tongkha, bahan sogwi yong kalainani nai tongkha, bono bo GB hospital o twlangkha. Aboni bisingo baksa borok o comment khaimani ang chajakya hai se. Nwng aswkno mankha hinkhe, nwng aswkno mankha hinkhe nwng tamungwi thangya o? Nwng tamungwi thangwi naiya o? Nwng tamungwi thangwi 1 taka rang thangwi chubaya o? Nwng comment khai nogo aswk twtwi khainani mano. Bo batpar, bo tamo, bo khoroksa borokno bachirina nai tongo. Bo onek samung kaham khai tongo hai se. Khoroksa borokni jibonno bo mwthangwi tisana nai tongo. Bo tamo twlangkha hospital o, GB hospital o. Je nangsak rang bo chubanani hinwi abo bo saka. Kintu bo kuno neta ya. Bo kuno politician ya. Bo sadharon nwng hai ang hai borok. Bo jesani bisingtwi phano chubatu, obo chwng naitugna nangya. Bo khoroksa borokni life bo mwthangna thangwi tongo. Aro norokni tamo aswk jealous wngkha? Norok tamo aswk chajak kwlaijak kha? Tamo aswk bad comment khaina nangkha saka de? Sala batpari rok chai kam kwrwi. Ari kaham no kaham ma hino ble. Bo batpar phano wngwi tongkha tung. Bo rang chakrak phano wngwi tongkha tung. Bo jeta tabuk practical o nugwi tongmani to bo kaham no khlai tong ble. Kaham no khlai tong ble. Jaga jaga kol kai rio. Abo hamya da na kaham? Kaham no ble. Je jaga borok problem bo kwlai tongo, bo thango chubao je mansak jora tei bo kaham da hamya? Kaham ble. Hingke nini tamo se khikrok o hapkha sa? Tamo se tungjak kha sa nini bokhorok? Nwng khlai phunuk di. Nwng khoroksa borokno 500 rang rikha hingke nwng khai, norok khai, samang samang je pailai ang tongnai. Ang musu rikha, ang musu rikha hinwi. Baksa sao bono politics ni bini bo lokhon, bo ulo hingke election gana hingke politics bachanai. Politics ni lokhon khe lokhon ta, bo election o bachakha bachakha ta, vote o bachakha bachakha ta, tamo kha ba? Bo jeta kaham samung tangmani nugwi se borok to bono follow khai kwbangma bini logi tabuk borok tongo. Are bo election o bachakha bo jib jiti nai hai se. Norokni logi bo borok kwbangma hajar hajar borok logi riwi norokno rohorkha ble jiti riwi. Norok thangwi chair kaham kaham achugwi tonglai ble tabuk. Dum ang hai public ni phan bai, chubachu bai. Tabuk bo kisa bini logi borok utung utung wngkha, bini logi borok joma wngkha. Hingke norok tamo aswk jealous wngkha? Bini history sai da mano, bini kahini sai da mano, saimaya tini hai khe kok sa. Ano sungna ba ano, baksa borok satiro. Bo batpar si, agi rang chakha. Are agi na agi guli mar, agi nung bo chakha, nung khe tabuk bo se chai tongo. Nung khe tabuk bo se chai tongo. Nung chamang si tongo, nung chubamani kwrwi ble, bo khe chubai tongo hai se. Bo khlai tongo. Je borok thwinani tongmani hospital o thangwi bo tabuk bachinai hai se. Injection kwlainai, bithi kwlainai bini sago. Bo bachinai. Tini thongao kwlai kapjak. Kebo thangna naioi, thang naioi kwrwi. O parani neta rok tongo. Ang neta, ang bade kotor kwrwi hinwi kosi tongnai rok. Nukya da abo? O amchaini je kono party ni phano wngthung. Thang naiya ble. Nwng niji chubai maya hinkhe nwng vote ni phuru khe tani bagwi borok ni thani thangwi nwng yakung romtwi romtwi khe norok request khai. Are nwng nini baithango rang kwrwi hinkhe nwng to party ni line o tong ble. Nwng thandi, nini high level ni borok rokno sahodi, chini amchaio omo hai phona, omo hai chini takhuk, omo hai khoroksa, omo hai wngwi tongkha. Bono tong bebosta khlai man. Ai, montri rok thani kwbangma ngo tong ble. Nono rinani phan kwbangma tongo hai se. Borok jesani phano chubachu riwi mano, nwng thangwi request khaikha hinkhe montri rok rohorya da tongno ba, rohornai. Phiyaba nwng bono mokol si nukya. Yang khai para wngkha ang neta, ang kotor. Norok gosio. Lachina nango norok. Norok lachiya, hudda. Lachiya, norok lachiya. Abar Biswajit Debbarma no norok comment hamya khaio. Bo bahai, bo bahai nai. Bo hai khai phunuk di, nokni 14 gusti phaibo khai mangla khai si. Nijini pocket ni rang to norok riya no riya. Ang khunju rai rio norok nijini pocket ni rang rikha hinkhai. Biyang biyang ni rang twi phainai, teibo buini nongnai, biyang biyang ni rang twi phainai, norok o rang no si rinai. Abo bo jete mete riya norok, rina muchung ya norok. Nijini pocket ni to guli mar siko. Tini bo riwi tongo, bo jesa jaga ni phano ri tongthung, bo riwi tongo. Bo borokno bachirwi tongo, kaham no kaham ma sao hai se. Ang ani video o age bo sao. Jesa borok phano kaham khlai tongkha khe bono ang kaham sasi sanai. Nwng politics jesa phano wng tongdi, ani abo dorkar kwrwi. Bo kaham khlai khe kaham ma khlainai. Tao politics ni kok sajak twi bo BJP phano wngdi, Tipra Motha phano wngdi, CPM wngdi, Congress wngdi, nini TPF wngdi. Bo kaham khlai tongkhe bono kaham ma sanai hai se. Aro bo bekti ni tamo wngkha sa, saka hinkhe. Sala sar, bokhor kharap chai phaio, ekdom kaham le khai maya. Baksa borok sai mano tabuk ano. O borok Doctor Biswajit ni pokhe koi ko, nahar nai di. Baksa ano hinai, o musuk, obo Doctor Biswajit ni logi ni ko, bono support khai ko. Omo haiya. Bo agi jesa phano khlai tongkha to, ang obo naharya. Bo jeta borok thongao klaijak, bahan sogoi yong klaina nai tongkha, o borokno twlangmani se ang khub chajakha hai se. Ang chajak sukha hai se. Karon khoroksa borokni life bachinai, bithi klainai, nwng hai kaham bobo wngnai. Tabuk hospital o thangkha hinkhe sob sogoi kha GB o. Ang aboni bagwi se ang o kok sao. Aboni bagwi se o kok sao. Kaham ma hino hai se. Tini nwng bo twlang khe nono bo kaham hinkha mo ang. Tini o phona bo twlang kha, o jodu bo twlang kha, o ram bo twlang kha, bono bo kaham hinai ang hai se. Aro tabuk Biswajit Debbarma ni kok kisa sakai no Biswajit Debbarma ni borok wng thangkha ang haiya. Ang bahai borok norok bo sai mano kaham khe. Ang agi bo sajak bwle. Kaham no kaham sao ang. Tini nai di, politics ni bisingo ang sao. Nini jotono jani jaga jan kaham. CPM bo sao, amar bade ar bhalo nai. Tipra Motha bo sao, ang hai kaham kwrwi. BJP bo sao, ami sobcheye bhalo. TPF Patal Koina bo sao, ang hai kaham kosi kwrwi. Tiprasano ang simi si phiyok mannai, ang simi si chubai mannai. Aswkno kaham go silai tongkha hinkhe tini o borokno nukya da? O je bahan sogoi thwina nai tongkha, bono nukya da? Norokni aswk da khomota kwrwi kha bono hospital o twlangwi kisa chubanani? Aswk da o seat ni power kwrwi kha? Power tongo, norok ichha khai twlangya, norok goi no khaiya, borokno sungya norok. Norok nangliya borokno hai se. Nangliya. Hudda huddi. Tabuk saka ano hamya hinai kwbangma borok comment khainai, ang Biswajit Debbarma no hamjago hinai. Ma hamjaknai, bini je bo o thwina nai tongnai borokno hospital twlangmani nwng ma hamjaknai hai se. Sure ma hamjaknai, tamo ma hamjakya tongla. Tini ang thwinani nai tongkha hinkhe ano je kuno kaisa BJP ni borok phano phai tisai twlangwi hospital o twlangwi ano bachi rikha ang bono hamya da hinai. Ang kaham no ma hinai bwle. Ang tini politics ni phaising thangya hai se. Kaham ni kok se sao, borok ni uansukmung ni kok. Tini Biswajit Debbarma ni uansukmung kaham hai se. Je borokno hospital o twlangnani step namani bagwi. Ang tei bisi kok saliya bai song, ang kok sakhai teibo kwbangma kok phaio, bokhor kharap chao hai se. Hambai, malainai norok bai next video o. Norok comment ni bisingtwi sadi, comment ni bisingtwi. Bo je khlai tongmani kaham da hamya hino? Kaham, an bising, an mote hinkhe kaham. Bo je hospital twlangmani kaham. Tei baki bo bazar khulugo, tang khulugo, obo ang saya, kaham da hamya, obo ang saimaya. Phiya o hospital twlangmani, obo kha kaham hai se. Hambai.